Supo P ke murai dia laga hadsa te Khiamniungan Students Union pra Wednesday din Noklak DC laga through pra Governor La Ganesan ke memorandum dishe. Supo ke May 8 din Zeliangrong Village, Dimapur te NSCN Khango group laga SS Deputy Kilonser Tengyo Kiyam pra allegedly murai dia opor union pra awaz uthai kine tai khan laga dukh janaishe. Ekta innocent student kun nijor laga jivan bhal kuribole kosis kuri thaka homoi tai opor inika morom nathaka kam kura toh ekdam thik nai koishe. Itu hadsa pra Khiamniungan jati aro students community khan laga bhabuna ke dukh ponchaishe koishe aro itu ekla nohoi kine janta khan laga bij te bhi bhoi phelaishe. Public jaga te ekjon manu khula te sophisticated hatiyar dhuribole para toh Nagaland te law aro order thik nathaka dikhaishe koishe. Itu hadsa laga galatkar ke thik thak kanun hisab saja dibole union pra mang kurishe aro ki hisab te bhi bail nadibole janaishe. Itu logot union pra judiciary ke fast track kuri kine victim laga ghor manu aro student community ke jaldi insaf dibole binti kurishe. Salena lauki go longyi lei chitha khiuna choga mongling che. Asanok shing abem gane ko aju je la thishi. Nehe Khiamniungan meli go ko aju je la ashai da anoi. Ta ko no Khiamniungan hai nyeli ya ta. Yuna alala de yu che kada sa kihi gujuna da. Lo zo ya lo shi go. Nehe Nyuno ahaina theke la he do. Chi na go lo bing gi wo do. Nyuno ji shong go. Mei ga. So ga ga khu go da. Nyuno nong be nyu je. Kada asam mele na da. Ji nyu. Aso ji yo ga. Nyu gu na awa na gi. Ade na sa. Mong nang na cho ga bio nye. Ne mong na lo the ga noi nye da. Nong ko wai ga agam thi wai a phem da. The so Bang Student Union Golden Jubilee na sau je. No a phem da Jubilee salam. Ne mong leng ga shikam. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.